Уӕ хорз, нарты телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Программа «Ӕргом хицауад» журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта Зӕгъойты Эдуард. Хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад радон хатт фӕдзӕхсы ӕмбӕстӕгты. Ирон хӕстонты фарс балӕууыны нысанӕн нӕ горӕты уагъд ӕрцӕудзӕн Хъазиты Казаны хӕрзаудӕн концерт. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕ. Уый тыххӕй программӕ «Ӕргом хицауады» фӕлгӕтты лӕмбынӕг ӕрдзырдта архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады министр Зӕгъойты Эдуард пресс-конференцийы рӕстӕджы. Массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла дӕр. 2012 азы кӕронмӕ бахӕццӕ социалон-экономикон райрӕзты ӕртӕазон инвестицион программӕ. Арӕзтады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый сыххӕст кодтой 95%-ӕй. 2013-2025 азтӕн инвестицион программӕ ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕмсӕрдӕрттӕ сфидар кодтой ацӕугӕ аз ноябры мӕйы. Зӕгъойты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ уый сыххӕст кӕнынӕн рахицӕн ӕрцыд 3 087 милуан сомы. Новая инвестиционная программа, она была сформирована по результатам предложений государственных органов, исполнительных органов государственной власти Республики Южная Осетия. И 18 ноября 2022 года она была утверждена решением межправительственной комиссии. И на сегодняшний день мы приступаем к реализации этой программы. В программе предусмотрена реализация в трехлетке 44 мероприятий, 46 мероприятий, из них 44 это объекты капитального строительства. Ныры рӕстӕджы арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц ӕрмӕстдӕр фондз объекты, кӕцыты арӕзтад нӕ фӕцис ацӕугӕ азы ӕмӕ сӕ дарддӕр кӕнынц ныр. Уыдон сты Ерцъойӕ Синагурмӕ фӕндаг, Дзауы районы сывӕллӕттӕн сӕрдыгон лагерь, 13 Коммунары уынгыл зӕронд хид ӕмӕ Ирӕтты уынгыл цӕрӕн бӕстыхӕйтты арӕзтад. В 2023 году завершится возведение многоквартирного жилого дома по улице Остинская, 207, корпус 3, а также 18-квартирного жилого дома в поселке Знаур. Кроме того, до конца 2025 года планируется строительство двух 75-квартирных жилых домов. Это по улице Исака, дом 32, и по улице Остинская, 207, четвертый корпус. Ног объекты арӕзтадон куыстытӕ активонӕй ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты уалдзӕджы. Программӕйы фӕлгӕтты Царзы микрорайоны ног арӕзт цӕрӕн хӕдзӕрттӕм ӕввахс арӕзт ӕрцӕудзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм сабидон 100 сывӕллонӕн. Афтӕ ма цалцӕг ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу ахсджиаг объект – Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн сӕйраг хӕтӕлыл аварион бынӕттӕ. Это мероприятие позволит не только значительно увеличить мощность водовода и минимизировать количество аварийных ситуаций по трассе водовода, но и полностью уйти от необходимости подпитки водовода из поверхностных источников в период с апреля по июнь во время паводков. Следует отметить, что проведение восстановительных мероприятий по Едисскому водоводу позволит улучшить водоснабжение города Цхинвал и части Цхинвальского и Джавского районов, а также даст возможность подать питьевую воду от цхинвальских резервуаров до села Хетагурова и параллельно еще обеспечить питьевой водой села Ирака и Тбет. 2023-2025 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ивд ӕрцӕудзӕн Знауыры поселочы электроэнергийы подстанцы технологион ифтонгад ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баконд ӕрцӕудзысты Дзауы районы электроэнергийы подстанцӕ Дробилкӕйы. Уый та фадат ратдзӕн куыд цӕрджыты, афтӕ Мзиугомы сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры дӕр электроэнергийӕ сифтонг кӕнынӕн. Ахсджиаг ма у дыккӕгӕм скъолайы аварион корпусы бынаты ног нырыккон, сывӕллӕтты ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм бӕстыхайы арӕзтад. В текущем году проект будет, а до 2025 года здание должно быть построено. Афтӕ ма арӕзт ӕрцӕудзӕн Дӕллаг Рукъӕй Едысмӕ фӕндаг. Ног инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма 3 азмӕ Цхинвалы уынгтӕй хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты 37. Бязырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Биологон ӕмӕ токсинон ӕхсӕнгӕрзтӕ аразын ӕмӕ парахат кӕныны бар хъуамӕ ма уа. Ацы фарстмӕ хъусдард аздӕхта нӕ республикӕйы ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл парламентон комитет дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ацы законопроекты фарс балӕууыны фӕдыл комитет кӕй бакодта ӕмбӕлон куыст. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азы кӕрон дӕр комитеты рабадт ӕркастысты, цӕмӕй биологон ӕмӕ токсинон ӕхсӕнгӕрзтӕ аразыны бар ма уа, уый фӕдыл конвенцийы режимы сфидар кӕныны нысанӕн дунейы бӕстӕты парламенттӕм Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырд цы сидт сарӕзта, уыцы фарстмӕ. Ацы рӕстӕджы комитет стыр куыст бакодта ӕмбӕлон документаци бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Комитетом по внешней политике и межпарламентским связям было принято решение выступления с законодательной инициативой по внесению в парламент Республики Южная Осетия проект закона о присоединении Республики Южная Осетия к Конвенции о запрещении разработки, производства и накоплении запасов бактериологического, биологического и токсинного оружия и об их уничтожении. После регистрации законодательной инициативы комитетом разработан законопроект с соответствующими документами и был роздан всем депутатам. Законопроект был также согласован с Министерством иностранных дел. Нӕ парламентмӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы Советӕй ноджыдӕр ӕрбацыд иу сидт. Уый та у Запорожьейы автономон электростанцӕмӕ ӕппыныдзухӕй кӕй ӕхсынц, уый фӕдыл. Сидты дзырдӕуы, зӕгъгӕ, Запорожьейы автономон электростанцӕйы ныхмӕ Украинӕйы архайдӕн рахонӕн ис ӕрмӕстдӕр куыд ядерон терроризм, кӕцы хӕссы мӕлӕт. Федерацийы Совет сиды дунейы бӕстӕты парламенттӕм ӕмӕ ӕхсӕнадон парламентон организацитӕм, цӕмӕй тӕрхон рахӕссой Киевы хицауады политикӕйӕн ӕмӕ ӕрдомой агрессион архайдтытӕ ӕруромын, кӕцытӕ тӕссаг сты Европӕйы иууыл егъаудӕр автономон станцӕйӕн. Многократные заявления представителей Российской Федерации в Совете Безопасности ООН, директивных органах МАГАТЭ, на других крупных международных площадках о деструктивной деятельности, угрожающей всему человечеству, которая осуществляется вооруженными украинскими неонацистами и иностранными наемниками в отношении ЗАЭС, остается без должной реакции. Совет Федерации Федерального собрания Российской Федерации требует от военного и политического руководства Украины немедленного прекращения любых атак на ЗАЭС и связанную с ней критическую инфраструктуру. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл парламентон комитеты уӕнгтӕ дыууӕ фарсты дӕр ӕмхъӕлӕсӕй банымадтой растыл. Ацы фарсты фӕдыл ма дзырд цӕудзӕн парламенты радон сессийы рабадты дӕр. Гобозты Агуындӕ, Гаглойты Ацӕмӕз, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ знон 19 январы ахуыссын кодтой микрорайон Цӕгаттагмӕ ӕввахс бынаты зынгсирвӕзт. Уый ӕрцыд изӕры ӕмӕ нын ацы уагдоны куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй йӕ аххосаг уыд хус кӕрдӕг ӕмӕ къутӕртыл зынг кӕй бафтыдтой, уый. Кӕд министрад фӕдзӕхсы цӕрджыты зынг ма ӕфтауой кӕрдӕгыл, уӕддӕр ацы амынд бирӕтӕм нӕ хъары ӕмӕ уый та ӕркӕны фыдбылызмӕ. Курӕг ма стӕм адӕмӕй мӕ сӕм басуджой. Уымӕн мӕ бирӕ хатт афтӕ вӕййын байда, мӕ сыл нал тых кӕнын байда. Афтӕ сӕ ныууазын, чё мӕ сразу йӕ лӕг нӕ базонын байда, бирӕ хатт ничи разил, зӕгъӕм, знон дӕр ӕй не хатт федтардыгӕй. РОВД-мӕ дӕр фӕзырдтам, уыдонӕн дӕр фехъусын кодтам. Мӕ лӕг куыннӕ базона сразу сыстыр вӕййын байда, бирӕ хатт ӕм техника нӕ сӕвӕ. Къухӕй фӕдӕбон кӕнын банш, лопаткӕтӕ йӕ хӕссын кӕнын байда. Чумӕ мӕ техника кусӕн нӕ вӕййын байда. Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты ӕнтыстджын размӕбырст. Уӕззау тохты фӕстӕ Украинӕйы националисттӕй сӕрибар ӕрцыдысты хицӕн хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ. Ацы стыр уӕлахизы егъау хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар равдыстой ирон хӕстонтӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Фӕстаг бонты Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхтӕ ӕнтыстджынӕй размӕ бырсынц Хуссар Донецкаг ӕмӕ Донецкаг фӕдыздӕхӕнты. Ӕнӕхъӕнӕй сӕрибар ӕрцыд Донецкы адӕмон республикӕйы Клещеевкӕйы хъӕу. Уый у горӕт Артемовскмӕ ӕввахс ӕмӕ иууыл ахсджиагдӕр бынат. Уӕрӕсейы ӕфсады дӕлхӕйттӕ ма знагӕн стыр зиан ракодтой Купянск ӕмӕ Краснолиманскы фӕдыздӕхӕнты. Ацы уӕлахизы банысан кӕнын хъӕуы хуссарирыстойнаг хӕстонты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Уыдон активонӕй хайад исынц ӕппӕт тохы ӕмӕ размӕбырстыты. Этот боец приехал из Южной Осетии, занимает пулеметную точку на броне. Все покрывается грязью, даже наша камера. Осколка развесовывался, уже вот-вот-вот начну стрелять, и снайпер меня спалил. И начал уже по мне стрелять. Ну, окопов там большинство, они заминированы были, то есть растяжки всякие. Цалдӕр боны размӕ ӕнӕхъӕнӕй сӕрибар ӕрцыд горӕт Солидар. Уый байсын кӕныныл уӕззау тохтӕ цыдысты иу мӕйӕ фылдӕр. Комплекс реализованных российской группировкой войск мероприятий обеспечил успешные наступательные действия штурмовых отрядов по освобождению города Соледара. Только за последние 3 суток в районе Соледара было уничтожено более 700 украинских военнослужащих и свыше 300 единиц вооружения Вооруженных сил Украины. Уӕрӕсейаг хӕстонтӕ ацы горӕты цӕрджыты эвакуаци кӕнынц Донецкмӕ. Зашли в Соледар, люди в подвалах сидели. Собрали, отогрели, оказали первую медицинскую помощь. Сейчас будем доставлять сотрудникам МЧС, передавать их дальше. Как вообще настроение у людей? О чем говорят? Ну, они рады, что их освободили. Их держали силой, не отпускали. То есть их украинские подразделения не давали выйти? Не давали выйти, да. Прикрывались им. Эвакуация, конечно, проходила сложно. Мы, как говорится, где-то или несколько пунктов проходили. Эвакуацию проходила с города Соледара. Сложно, в несколько этапов нас перевозили российские солдаты. Соледары горӕты инфраструктура хӕстон архайдтыты фӕстӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр у пырх. Фӕстӕмӕ лӕугӕ националисттӕ горӕтӕн ракодтой стыр зиан. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, социалон нысаниуӕджы бӕстыхӕйттӕ, скъолатӕ се ппӕт дӕр сты хӕлд ӕмӕ пырх. Танкты ныхмӕ националисттӕ цы минӕтӕ сӕвӕрдтой, уыдонӕй сӕ иуыл спырх сты ӕрӕджы ирон бархионтӕ. Ӕртӕйӕ амардысты, иннӕтӕ та цӕфтӕ ӕмӕ сыхтытӕй бахаудтой Донецкы рынчындонмӕ. Джиоты Оксана, Къудуты Лали, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты фарс балӕууын. Уый нысанӕн ӕм радон хатт уагъд ӕрцӕудзӕн хӕрзаудӕн концерт. Ахӕм хорз хъӕппӕрис равдыста зындгонд зарӕггӕнӕг Хъазиты Казан дӕр. Уый ма йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ исӕн къордӕн. Зындгонд ирон шансоне сценӕмӕкӕсджыты уарзон зарӕггӕнӕг Хъазиты Казан фехъусын кодта, Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты фарс балӕууыны нысанӕн хӕрзаудӕн концерт кӕй цӕттӕ кӕны, уый фӕдыл. Концерт уагъд ӕрцӕудзӕн паддзахадон киноконцертон зал Чермены 17 февралы. Хӕрзаудӕн концерты хайад райсдзысты 4 зарӕггӕнӕджы. Хъазийы фырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаджы йӕ фарсмӕ балӕууыны нысанӕн республикӕмӕ ӕрцӕудзысты йе мгӕрттӕ музыканттӕ. Концерты уазджытӕ Саша Адмирал, Москвӕйӕ, Сочийӕ Клюева Маруся ӕмӕ Агайты Лейла, ирон зарӕггӕнӕг. Цыдӕриддӕр финансон фӕрӕзтӕ ӕртымбыл кӕнынц махимӕ иумӕ, уыдон цӕуынц Украинӕмӕ, мах лӕппутӕй уӕм чидӕриддӕр тох кӕны, уыдоны. Ӕмӕ сын ӕлхӕд ӕрцӕудзӕни хӕстон дарӕс. Курӕг адӕм, цӕмӕй иуылдӕр ӕрбацӕуат. Ӕмӕ мах та кӕндзыстӕм уӕларвон зарджытӕ. Стыр бузныг. Ацы курдиатджын музыкантты зарджытыл алы хатт дӕр адӕм сымбӕлынц райзӕрдӕйӕ. Ныр дӕр та уый сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн ног зарӕгӕй. Уый йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ зарӕджы мидис у ӕцӕг истори, кӕцыйӕн йӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыд йе взонджы азты. Хӕстӕсты афтӕ, уӕд ма ныммӕлӕг молодой дӕр уыди. Владикавказский вокзал, автобусный гул перестал. Ночь открыла глаза, идти никуда и нельзя. Если б даже она захотела куда-то идти, ведь на улице снег и мороз помешает найти. Зындгонд зарӕггӕнӕг ма ныр радзырдта йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй дӕр. Уымӕн йӕ зӕрды ис нӕ республикӕйы мырфыссӕн студи байгом кӕнын, цыран стӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы ӕвзонг музыканттӕн фадат уыдзӕн сӕ уацмыстӕ ӕнӕаргъӕй хорз гъӕдимӕ ныффыссынӕн. Четкъоты Регина, Цоциты Марианна, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фыццӕгӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.